Aphrangsi neli RB Mixes Videos YouTube channel ahin pen nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini po aphan kachinghon arni kimi akardom nangli pajir-iklo, kardom. Neli pini arni abangke isi kaprek ikjek Hindi lapen English lasoni alamthe pensi hirjir ke-ikji aphan kachesik mek do. Tangte ilitum better depin pen pini Happy Father's Day arni po aphan kachinghon pen kapanongpi ahirjir kesang arjupon-iklonang lapen neli YouTube channel nanglitum si subscribe iklang te subscribe ring tira, neliphan like, comment, share nangpidun masi chini-iklo. Tangte non better depin pen ilitum ahirjir le arjupon-iklonang. Ahirjir amen Happy Father's Day. Written by Rohan Bey. Everything is simple. There is no one different from you. Oh, my dear fathers, there is no one better than you. No one is true to you in this beautiful world of mine. From an early age, you saved me from every moment of life. You have taken care of me. How can I repay these loans of yours? Papa, you are my clear demonstrations. No happiness is hidden from you. No pain is hidden from you. My prosperity comes from you only. My story is with you. So dear Papa, happy Father's Day. अब हिंदी से इस कविता को मैं पाठ करता हूँ। पिता दिवस की शुभकामना, रोहन बे द्वारा लिखित। सब कुछ सरल है, आपसे भिन्न कोई नहीं है। हे मेरे प्यारे पिता, आपसे बेहतर कोई नहीं है, कोई भी आपके प्रति सच्चा नहीं है। मेरी इस खूबसूरत दुनिया में कम उम्र से ही आपने मुझे बचा लिया। जीवन के हर पल से आपने मेरा ख्याल रखा है। मैं आपका ये ऋण कैसे चुका सकता हूँ? पापा, आप मेरा स्पष्ट प्रदर्शन है। कोई खुशी तुमसे छुपी नहीं, कोई भी दर्द आपसे छुपा नहीं है। मेरी समृद्धि तुमसे ही है, मेरी कहानी आपके साथ है। तो प्यारे पापा, Happy Father's Day. Don marlitum, pini ahirjir abangke lapu-an ikverlo, neli Karbi pen tong-ik-edet, sitame lasoni English mate Hindi alamthe pen sitame nanglitum aphan thekthe sitame bor-ipon-iklo, pini special Happy Father's Day arni pusi, tangte kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.